Zwa zwino ri isa phanḓa na u davhidzana na Vho Ramabulana vhane vha vha muambeli wa nnḓu ya vhuhosi vhuhulu ha, ha Vhavenḓa. Vho Ntsieni Ramabulana ri khou vha ṱanganedza. Ndi khou livhuwa u rambiwa. Nga vha ḓo ri ṱalutshedza uri ho itea mini ṋamusi ngei Dzanani. Khoro ya muṱa wa Mphephu Ramabulana yo ḓo ṱangana ṋamusi hafhaḽa Dzanani. Ndi he miraḓo yoṱhe ye ya vha i hone fhano ya ḓo dzula fhasi. Vha ḓo ri kha wonoyo muṱangano vha decider uri ndi khwine vha tshi khetha Vho Mavhungu David Mphephu vhane vha vhidzwa upfi ndi Vho Japani uri zwa zwino vha vhe vhone khosipfareli u swikela zwezwo haya mafhungo a khothe a tshi swika hune a ḓo fhelela. Nga murahu hanefho vha ḓo dovha vha ṱangana vha kona u vhona uri vha dzhia tsheo ifhio vha tshi isa phanḓa. Avha Vho Japani vhane ra khou amba nga havho, muthu a nga ḓivhudzisa uri ndi nnyi nahone vha na vhuṱumanyi vhufhio na nnḓu ya vhuhosi vhuhulu? Ee, vha ḓo zwi humbula zwavhuḓi vhuḓi zwa uri Vho Japani ndi murathu wa Vho Patrick Ramano Mphephu vhane vha vha Vho Patrick Ramano Mphephu ndi khotsi ya Vho Toni Mphephu Ramabulana vha dovha futhi vha vha khotsi ya Dimbanyika. Zwino Vho Mavhungu David Mphephu vhane vha pfi ndi Vho Japani ndi khotsimunene. Honeha, vhenevha Vho Japani vha vhonala vha muthu wa maḓuvha. Ndi muthu ane vha ḓo kona na u shuma mushumo wo raliho? Ee, Vho Japani vha kha ḓi tou vha kha mutakalo wavhuḓi nga maanḓa. Ndi muthu ane vha vha kona na musi vha vha tshi khou ḓi tou hwenya, hai, a huna na thaidzo na luthihi. Ri khou dovha futhi sa muṱa ra pfa ro shudufhadzea badi uri ri khou wana muthu ane a vha uri ndi muthu wa miṅwaha ane hovhu vhuhosi u tou ḓivha u bva tshe ha thoma hone, ndi kale vha khazwo, zwino vha ḓo kona u ri fha na guidance yavhuḓi. Mm. Ndi zwifhio zwine eh, vha nga ri vho Japan vha ḓo thoma u shumana nazwo eh, zwino vho dzhena kha itshi tshidulo nga maanḓa maanḓa zwo sedzanaho na lushaka lwa Vhavenḓa? Eh, ri tshi khou tou thoma eh, zwa zwino eh, vhavenḓa ra ri tshi khou vhona hu si na stability hafhaḽa kha vhuhosi zwino ndi khone nda tou vhona uri mushumo wavho wo tou thoma ndi wo tou ḓisa stability wo sumbedza na zwa uri eh, vhuhosi vhu hone eh, ha Ramabulana eh, vhuhosi vhuhulu ha vhavenḓa vhu kha ḓi vha hone eh, ende vha ḓo vha vha tshi khou ita mushumo wo raloho. Mm. Honeha ndi mini zwo itaho eh, Vho Ramabulana uri eh, vhewe sa nnḓu ya vhuhosi ni dzhie tshifhinga tshe, tsho ri gaduho u, u, u ita iyi nḓivhadzo? Eh, vha kha ḓi zwi humbula uri ho vha hu October last year musi Constitutional Court i tshi ḓo ri i khou withdrawa certificate tsha vhukingship eh, u bva hanefho eh, vha royal vha pfa uri ndi khwine vha sa dzhai vha thome vha dzule na maxennde vha thome vha ṱalutshedze uri eh, eyi court case i khou ri mini nahone outcome dzone dzi khou ri mini nga murahu ha zwenezwo eh, vha dovha vha pfa uri ndi khwine vha songo zwi dzhaya kha vha thome vha tou ḽi sedzulusa zwavhuḓi eh, ndi hone he ha vha swika nga sonda vha ta muṱangano wo thoma vha dovha vha ri ha ri dovha ri ṱangane futhi ṋamusi nga ḽavhuvhili nga ḽavhuvhili ndi hone he vha kona uri haiwa eh, ri khou kona uri ri khou humbela uri Vho Mavhungu David Mphephu vha vhe vhone vhane vha ḓo vha pfareli u swika zwino. Aiwa, ri khou livhuwa Vho Ramabulana Mathinavho ndi muambeli wa nnḓu ya vhuhosini ha ha Mphephu kana ha vhuhosini ha Venḓa Vho Ntsieni Ramabulana. Zwinzhi nga ha fhungo iḽi vha ḓo zwi pfa kha mbekanyamushumo ya zwa maramani matshelo hune vha ḓo ṱanḓavhudza fhungo iḽi nga vhuḓalo.